Тамшьтәи адәыӷба аанҿасырҭа аус ауеит 1950 шықәса раахыс. Асовет Еидгыла ахаан араҟа апассаџьыртә аидара мҩангагатә уҳәа имҩасуаз адәыӷбақәа рацәан. Уажәы Аҟәантәи Очамчыраҟа аидара мҩанызго адәыӷбақәа рыда акагьы мҩасӡом. Астанциа ахыбра акәзар, аибашьра анцоз ааха маҷымкәа иаҭан. Иақәҳаз арҭҟәацгақәа ирыхҟьаны ахыбрақәа кылсуан, иҿамызт аԥенџьырқәа, ашәқәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ҭыԥ-ҭыԥла ахыб аремонт азун, аха уи апроблема азымыӡбеит, ақәа шкылсыц икылсуан. Ара даара ахыб ӷәӷәаны иԥҽын. Иԥҽын, ахы иаганы икажьын, аснариад ааханы иҟан, ақәа кылырҩын ицон, егьиуан, аха абри аиҳабы Арсоу Резо-иԥа данааи инаркны, саниасҳәа, дахаҵгылеит. Дааны игәеиҭан, ибан, иаразнакала абригада ааишьҭит Очамчырантәи, иаҿын абас, ҩымз-хымз иаҿын почти аремонт, капитальный ремонт ҟарҵеит. Гиви Занҭариа есышьыжь адәыӷба аанҿасырҭахь аусура даауеит, иара ихамҩаҿы аус иуеижьҭеи иҵуеит 48 шықәса. Илшарақәагьы рацәоуп астанциа еиқәханы иахьа уажәраанӡа иахьааизгьы. Иара ибзоуроуп. Ахыбра анаҩсгьы араҟа еиҭашьақәыргылан аихамҩа ацәаҳәагьы. Аиҳабыра рганахьала ацхыраара ануоуа, аусурагьы угәацԥыҳәо уҟалоит, иҳәоит иара. Аремонт ҳәа акгьы ааӡамызт, асаркьақәагьы амаӡамызт, седр, ахыб усгьы ӷәӷәаны иԥҽын, аснариадқәа ааханы ахы иаганы икажьын. Аха уи нахыс хәыҷ-хәыҷык ремонтқәак азызуа, ишсылшоз ала сацхраауагьы, аҳәынҭқаргьы хәыҷӡак исыцхраауан, аха усҟак исыцхрааны, усҟак иҟаӡамызт, усҟакгьы возможность, аха. Читанава Арсоу Резо-иԥа. Даара ибзианы дысхаҵгылеит, араҟа аҵатәқәа рацәан, аԥхьа иасҳәеит, асаркьа шамаз иасҳәан, дааны игәеиҭеит, полностью аразмер зегьы ихыхны ирысҭан, зегь ааишьҭын, иарҭеит. Акапитальный ремонт ҟаҵаны, 100%-к аус ауа иҟаҵоуп актәи амҩа. Второй, аҩбатәи амҩа, уи главный путь ҳәа иԥхьаӡоуп, уигьы аус ауеит, уи главный путь усгьы, егьи арахь третий путь иҟоу, уигьы иаарласны ремонт азаҳәоит ҳәа сеиҳәеит аиҳабы. Астанциа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп. Астанциа аиҳабы агәрагара имоуп аихамҩа маҷ-маҷ ԥаса иамаз амҽхак аиуеит ҳәа, астанциаҿы иаангыло адәыӷбақәагьы рацәахап ҳәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.